Августын 20-до, бишэн сарын 9-эй хүхэ бишэн үдэр Этигэл Хамба ламын сургаал. Эрдэни талын гэрэл байдаг юм гэжэ багша хүн хэлэнэ. Этигэл Хамба лама буян саданай ёһо барисанһаа гараха гэжэ айлдаа. Ёһо болохын тулада 12 жэл хэрэгтэй. Энэ 12 жэл хүн зондо тасарангүй сайн үйлэ үйлэдэжэ байхада, нэгэ үе үхибүүд ургажа, өөрын мэдэлтэй болохо. Тэдэнь дараа гэршэ болоод ерэжэ, танай буянтай ёһоор бахарха.